Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин абон фӕсидт федералон ӕмбырдмӕ йӕ ӕрвылазон ныстуанимӕ. Дыууӕ сахаты ныхас кодта ахсджиаг ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатыл, адӕмы цардуаг фӕхуыздӕр кӕныныл. Ацы хатт ныстуан уыдис ногдзинӕдтӕй ифтонг. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай цымыдисагдӕр сси. Се ргом ӕм аздӕхтой канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр. Бынаты куыстой 700 журналисты. Президенты ныхӕстӕ скъуыддзагӕй фескъӕфтой ӕмӕ сӕ апарахат кодтой дунейыл. Путины раныхасмӕ лӕмбынӕг хъуыстой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ӕмбӕлгӕ кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ семӕ баст ног системӕ. Ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу, йе фтиӕгтӕ гыццыл кӕмӕн сты, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Владимир Путин загъта, Уӕрӕсейы экономикон райрӕзт ӕнӕмӕнг хъуамӕ фӕфылдӕр уа иннӕ бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ. Бахӕс кодта паддзахадон хӕрдзты пайда фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ хъалонты исыны фӕтк банывыл кӕнын. Уыимӕ ма хъӕуы амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. 2000 дыууын фӕндзӕм азмӕ чысыл амалхъомдзинады хай хъуамӕ 40% фӕфылдӕр уа. Нӕ экономикӕбӕл бакосун гъӕуй, цӕмӕй айдагъ устур регионти ма уа, фал мӕнӕ Уӕрӕсей республики дӕр экономикӕ куд уа, ма адӕнӕн куст куд уа, еубал нӕ хъӕбӕр байархайун гъӕуй, уой туххӕн ба искӕнун гъӕуй чидӕр фадуӕттӕ, налогти хабар фӕххуӕздӕр кӕнун гъӕуй, кӕмидӕр сӕ фӕмминкъийдӕр кӕнун гъӕуй, удта цӕмӕй адӕймаг гъуддаг искӕна, уой туххӕй кӕмидӕр банкки фӕгъгъӕуй кредит райсун, ма ечи гъуддаг дӕр ӕнцон нӕ фӕууй, ма хеуой дӕр загъта, цӕмӕй ечи гъуддаг адӕнӕн фенцондӕр уа, цӕмӕй кустуӕттӕ сберӕ уонцӕ ӕма адӕн косонцӕ. Техникон ӕгъдауӕй дӕр бӕстӕ стыр къахдзӕф акодта ӕмӕ фӕстейы баззайын тӕссаг уыдзӕн ӕдасдзинадӕн. Уый тыххӕй та фылдӕр цӕстдард аздахын хъӕуы робототехникӕ ӕмӕ интеллектуалон куыстмӕ. Цӕгат Ирыстоны дӕр инновацион райрӕзт бӕрзӕндтӕм хизы. Если мы говорим о проблемах малого и среднего бизнеса... Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинады хъӕндзинӕдты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ фыццаджыдӕр адих кӕнын хъӕуы дыууӕ къордыл – ӕддагон ӕмӕ бӕстӕйӕн йӕхи мидӕг чи ис, ахӕмтӕ. Амалхъом адӕмы та цы тыхсын кӕны, уыдоны хсӕн мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр сты финансон хыгъды хъӕндзинӕдтӕ. Ӕддагон фарстатӕм бахӕссӕн ис, кредит райсынӕн фӕдзӕхсты бындур кӕй нӕй, уый. Уый та зындзинад хӕссы амалхъом адӕймагӕн. Иуӕй йӕ фӕнды хъуыддагыл бӕстонӕй бакусын, фӕлӕ куыд, уый нӕ зоны. Экономикӕйы райрӕзты министрадимӕ стыр куыст бакодтам. Ӕрӕджы ма Челябинскы цы конференци уыдис, уым дӕр иумӕ архайдтам. Цы проект равдыстам, уый бӕрнон адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уырны нӕ, дарддӕр нӕ хъуыддӕгтӕ уымӕй хуыздӕр кӕй цӕудзысты. Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ, экономикӕ рӕзы, уый та фадат дӕтты алы къабӕзты куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ технологон рӕзтӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы инвестициты бӕрц фӕфылдӕр кӕнынмӕ. 2000 дыууын цыппӕрӕм азмӕ та экспорты бӕрц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Ӕппӕт уыдӕттӕ ӕххӕстгонд куы цӕуой, уӕд ӕнӕмӕнг адӕмы цардыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзысты. Адӕмы ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ рӕзой, загъта президент. Иу ахсджиаг фарста ма ахуырад. Нӕ бӕстӕйы разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ тынг бирӕ сты ӕмӕ сын хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Хуыздӕрырдӕм сыл фӕзындзысты наукон лагертӕ ӕмӕ центртӕ. Ахӕм рӕзгӕ фӕлтӕртӕ сты, фидӕны нӕ бӕстӕйы пайдайӕн ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ ӕмӕ ног технологитӕ чи араздзӕн, уыдон. Адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн дарддӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн цӕрӕнуӕттӕ аразыны программӕ дӕр. Ныртӕккӕ уал аразынц 80 милуан квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ, хӕстӕгдӕр азты та уыдзысты 120 милуан квадратон метры бӕрц. Ӕппӕт куыстытыл схардз кӕндзысты 11 триллион сомы. Риссаг фарста медицинӕ. Владимир Путин куыд загъта, афтӕмӕй ацы къабазы рацарӕзт кӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста, уӕддӕр йӕ фӕстӕ расайдта бирӕ фарстатӕ. Зӕгъӕм, гыццыл хъӕуты амбулаторитӕ кӕй сыхгӕдтой, уый, цалдӕр хъӕуӕн та ӕрмӕст иу фельдшерон пункт кӕй ис. Уый раст нӕу, загъта президент. Бӕстон ма ӕрдзырдта хъӕууон хӕдзарадыл, наукӕйыл, финансты куыстыл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Фӕлӕ радон хатт ӕмбарын кодта, сӕйрагдӕр у куыст афтӕ аразын, цӕмӕй адӕмы пайдайӕн уа. Зыхъуаты Жанна, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.